Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulaşık makinesi A+ enerji sınıfı A sınıfı performanslı yıkamak için. Ondan sonra o lekeleri yıkatıyor. Ondan sonra arkadaşlar anne Sen söyle. Yoğun lekeli bulaşıklar için. bardakları için. Evet. Sonra Kısa program. Kısa program. Diğeri çalkalama Bir programı. çalkama programı. Bir de Kaç programlı makinemiz? 5 programda arkadaşlar. Arkadaşlar makinemiz 5 programlı. Üst sepet, alt sepet ayarlanabiliyor. Evet, bu çok sessiz. Böyle finishli makine böyle boş ve kalbette finish. Böyle Boş finish ve en zor makinesi. Finish en zor ikileri %5. %5 kadar böyle bulaşık makinesinden alarsanız, evet, buradan bardaklarınız dışa alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bugün parlatıcı bardakları yıkanıyor. Sonra da buradan finish atıyor buraya. Buradan Deterjan gözleri var. Evet orada. Evet. Peki Uras'cığım teşekkür ederiz. Hadi bakalım arkadaşlarımız hoşça kal diyelim. Hadi. Beğendiniz mi? Beğendiniz. Beğendiyseniz Ben tuşuna basmayı hemen tıklayın. Hoşça